Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Akhirus Sanah dan Isra Mi'raj MDT ULA NO 10 Matoliul Falah Desa Tretan Mulyo, Trate Mulyo, Kecamatan Weleri, Kabupaten Kendal, yang saya banggakan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Weleri rahimakumullah. Tuku roti bakule perawan, perawane ayu, bokonge lemu. Orang Weleri yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Alhamdulillahirabbil alamin. Begitu indahnya majelis kita pagi hari ini, sehingga hampir-hampir saja matahari tidak berani menampakkan dirinya, karena mereka merasa malu untuk memberikan panas kepada kita. Maka saya berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan majelis ini berkah. Amin Allahumma amin. Walaupun tadi saya masuk ke lokasi itu saya bingung, ini bener ada pengajian apa enggak? Enggak ada satu panitia pun yang jemput di jalan. Bahan serah ketemu, panitia raketo. Iki mergo kiai ini sing ra kajen apa panitiane petuk aku bilang. Tapi apapun itu kita syukuri, alhamdulillah. Bapak Ibu yang saya muliakan, salah satu alasan kenapa iblis itu iri dengan Nabi Adam adalah karena Nabi Adam alaihissalam dibekali dengan ilmu pengetahuan. Wa 'allamal Adamal asma'a kullaha. Sehingga kemudian apa? Atas kemuliaan yang dimiliki oleh Nabi Adam alaihissalam, Allah perintahkan para malaikat dan iblis untuk bersujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Itulah alasan kenapa manusia itu terhormat, kenapa manusia itu mulia. Kenapa? Karena ilmu pengetahuan yang dimilikinya. Lebih lanjut Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun." Apa to padha wong sing ngerti karo wong sing ora ngerti? Apakah sama orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu? Tentunya berbeda. Contoh umpama, misal kita kasih contoh, ketika kita masuk
untuk mencari pekerjaan atau mendaftar sebagai anggota kepolisian, mendaftar sebagai pegawai negeri, mendaftar sebagai polisi, syarat utamanya adalah kemampuan akademik. Makanya banyak orang masuk polisi, masuk tentara, masuk PNS gagal karena gagal ujian tes akademik. Pertanyaannya, kenapa harus ada tes akademik? Karena berkait dengan ilmu pengetahuan. Yang saya kemarin agak jengkel, santri saya daftar tentara, ditolak. Padahal anaknya pinter. Selidik punya selidik, ternyata santri saya ditolak bukan karena goblok, tapi karena giginya jelek. Maka panitia seleksi saya telepon, Pak panitia seleksi tentara, nggih Gus, kenapa santri saya ditolak? Kan anaknya pinter, mohon maaf Gus, giginya jelek. Langsung saya bilang, Pak tentara ingat, tentara itu besok tugasnya perang. Perang itu tembak-tembakan, bukan cokot-cokotan. Sehingga kemudian apa? Kalau manusia hanya sekedar berani, manusia hanya sekedar kuat, memiliki sifat pengasih dan penyayang, itu kita nggak ada bedanya dengan binatang. Kalau kita ngomong kuat, manusia kalah dengan gajah. Kalau kita ngomong berani, manusia kalah dengan harimau. Makanya suami-suami itu Bu, kalau di luar rumah karakternya seperti harimau. Tapi begitu pulang di rumah ketemu istri, kucing. Wong lanang kan modelnya ngono kuwi, Pak. Kalau di luar seperti elang, di rumah seperti emprit. Di luar seperti harimau, di rumah seperti macan, seperti kucing. Jadi, kalau hanya sekedar berani, kuat, punya sifat kasih sayang, itu kita nggak ada bedanya dengan binatang. Yang membedakannya adalah karena manusia diberikan ilmu pengetahuan. Maka disinilah kemudian pentingnya orang belajar, orang ngaji. Nah, Nahdlatul Ulama secara konsisten menghadirkan lembaga-lembaga pendidikan seperti pondok pesantren. Nahdlatul Ulama yang hari ini memasuki usia 1 abad, 100 tahun secara hijriah. Karena kalau secara Masehi baru besok 2026. Secara konsisten dan istiqomah memberikan pendidikan kepada rakyat, kepada umat. Maka coba Anda lihat, kenapa salah satu fokus NU itu dandani muslimat. Karena al-ummu madrasatul ula, ibu itu adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Artinya apa? Kalau pengen melihat NU masa depan, sekarang lihatlah bagaimana karakter muslimat mendidik generasinya. Makanya di mana-mana saya senang sama muslimat. Makanya saya minta sama muslimat itu jangan hanya fokus kepada seragam, tapi kepada ilmu pengetahuan. Bu, Anda itu ngaku muslimat, nggak usah pakai seragam, saya tahu Anda muslimat. Saya membedakan muslimat sama fatayat tidak perlu lihat seragamnya, cukup lihat baunya. Kalau fatayat itu biasanya baunya parfum, muslimat fresh air. Nah, panitia yang baik itu adalah panitia yang tahu kalau kiainya sedang berpuasa. Aku poso goblok, puasa. Kok ngeyel tuh wong poso kok disuguh gila. Sok tahu. Lah ngomong poso wong samene mesti kalah kalih kula. Mergo kula rajin poso. Monggo Pak didahar. Panusan lemu omongan mangan wae. Ki wis kono minggat kok ngeyel lho. Kok kula omong panganan, kula niku udah terlatih. Mbok ning lokalisasi ndelok wong kelon kula poso ya ora tergoda. Mung tak batin. Nah, bagaimana kemudian NU ini mendesain lembaga pendidikan? Bapak Ibu, saya kemarin bilang 1912 Muhammadiyah lebih dahulu lahir. Dideklarasikan oleh Mbah Muhammad Darwis.
Atau nama yang lebih kita kenal Kiai Haji Ahmad Dahlan. Baru 14 tahun kemudian NU hadir. Selisih umurnya 14 tahun. 1926. Yang dideklarasikan oleh Mbah Hasyim Asy'ari. Yang bukan secara kebetulan mereka ternyata alumni yang sama. Mondok dari kiai yang sama, sumber ilmunya sama. Perkenalan Mbah Hasyim Asy'ari dengan Muhammad Darwis atau Kiai Haji Ahmad Dahlan terjadi di kota Semarang. Ketika mereka berdua ngaji kepada satu kiai namanya Mbah Soleh Darat As-Samarongi. Kenapa disebut As-Samarongi? Karena orang Semarang. Itulah hebatnya orang berilmu. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi. Menjadi perhiasan. Bahkan tidak hanya untuk dirinya, tapi juga untuk kampung halamannya. Makanya dulu kalau ada orang terkenal, otomatis nama kampungnya itu disebut Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Karena dari desa Jilani. Syekh Ahmad Khalil Al-Bangkalani. Karena dari Bangkalan. Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Karena dari Minangkabau. Syekh Nawawi Al-Bantani. Karena orang Banten. Jadi kalau kamu jadi orang besar, nama sini disebut. Jenengmu siapa? Demyati Al-Tratemulyoi. Al-Trondoli. Yang enggak enak besok kalau kiai-kiai dari Solo. Umpamanya besok satu saat Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf As-Solole. Karena orang Solo. Kalau saya besok Miftah Maulana Habibur Rahman Al-Kalasani. Wah, pantas. Apimu Al-Trondoli. Nah, bukan satu kebetulan ketika Muhammad Darwis ini ketemu dengan Mbah Hasyim muda. Ketemunya di Semarang. Karena saat itu memang kiai yang paling moncer Mbah Soleh Darat As-Samarongi. Salah satu muridnya adalah keluarganya Kartini. Makanya kenapa R.A. Kartini itu membuat buku tulisannya Habis Gelap Terbitlah Terang. Ini mohon maaf setelah beliau ngaji kitab Pegon tafsir kepada Mbah Soleh Darat. Kalau Bapak Ibu lihat Pegon itu adalah produknya Mbah Soleh Darat As-Samarongi. Dalam rangka ngakali Belanda. Karena Belanda benci dengan Quran, Belanda takut kalau ditafsirkan ke dalam bahasa Jawa, maka kemudian diakali sama Mbah Soleh Darat. Bahasa Jawa tapi ditulis Arab yang kita kenal dengan Pegon. Termasuk Raden Ajeng Kartini. Demyati tahu siapa nama asli Raden Ajeng Kartini? Nama aslinya adalah Harum. Putri Indonesia. Harum. Berarti Raden Ajeng Kartini nama aslinya adalah Harum. Ibu-ibu sini ngefans gak sama Kartini? Mengidolakan Kartini? Mengikuti ajaran Kartini? Oke, kita lihat. Raden Ajeng Kartini adalah merupakan anak dari istri ketiga Bupati Rembang. Dan Raden Ajeng Kartini adalah merupakan istri ketiga dari Bupati Jepara. Nah, kalau ibu-ibu weleri mengidolakan Raden Ajeng Kartini, berarti siap untuk diwayuh. Setuju ibu-ibu? Jadi ngefan. Namanya orang mengidolakan itu kan apa? Ya mengikuti apa yang dilakukan oleh idolanya. Kayak Demyati ngefan sama Gus Miftah, rambutnya rodok didawake titik. Bruno malah trondol lah rupanya. Wetengmu aja gede-gede. Wong lanang iki wetenge gedhe manuke cilik. Paling dibuka isine mau kaya pentil iki. Nah, dari Semarang mereka berdua kemudian didhawuhi kapurih ngaji teng Mekah. Selisih umurnya itu kalau saya baca sejarah itu antara 4 sampai 5 tahun. Maka Mbah Muhammad Darwis itu memanggil Mbah Hasyim Asy'ari dengan sebutan adik. Kemudian Mbah Hasyim nimbali Muhammad Darwis dengan bahasa Kang Mas. Ini pertemunya di Semarang.
Ketika ngaji di Mekah, fokusnya pecah, berbeda. Mbah Hasyim Asy'ari lebih fokus kepada ilmu hadis, kemudian Mbah Muhammad Darwis lebih kepada pemikiran Islam. Saking alimnya Mbah Hasyim Asy'ari dalam bidang hadis, beliau dikasih gelar oleh gurunya Hadratus Syekh. Bapak Ibu, orang mendapatkan gelar Hadratus Syekh itu salah satu syaratnya adalah hafal dengan kutubus sittah. 6 kitab besar hadis, imam hadis beliau hafal. Dari Bukhari, Muslim, Nasai, Abu Dawud, Tirmidzi beliau hafal. Di Indonesia, Hadratus Syekh itu hanya ada 2. Yang pertama, Hadratus Syekhah Fatimah binti Maimun, makamnya di Gresik. Dan yang kedua adalah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi nggak sembarang orang dipanggil Hadratus Syekh. Kalau Dimyati ini jelas, Syekh Dimyati. Syekh gelem ngene, Syekh gelem ngono, Syekh gelem nyanyi, Syekh gelem mangku purel. Iya. Nah, karena berangkat dari latar belakang pendidikan di Mekah yang berbeda, begitu pulang ke Indonesia, melahirkan 2 organisasi dengan karakter yang berbeda. Mbah Muhammad Darwis yang kemudian menjelma sebagai Kiai Haji Ahmad Dahlan, fokus dengan gerakan pemikiran Islam. Makanya kenapa Muhammadiyah itu ada majelis tarjih, majelis pembaharuan. Dengan gerakan-gerakan modern, fokus kepada pendidikan modern, sekolah, perguruan tinggi, fokus kepada kesehatan, bangun rumah sakit. Makanya coba Anda lihat, kalau kita ngomong sekolah Pak, NU kalah sama Muhammadiyah. Saya orang NU dan saya nggak malu mengakui itu. Kenapa? Jangan malu, tapi kita belajar dari mereka. Perguruan tinggi, mereka jauh lebih hebat dibandingkan NU. Makanya di masa kepemimpinan Kiai Said, kenapa kita ngejar 100 kampus NU? Supaya kita nggak kalah bersaing dengan mereka. Saya pernah podcast sama Mas Jadi Corbuzier. Gus, napa bedane wong NU karo Muhammadiyah? Bedane siji. Iqra bismi rabbik. Iqra itu dimensi intelektual, bismi rabbik itu spiritual. Iqra itu akal, bismi rabbik itu hati. Apa bedanya NU karo Muhammadiyah? Lah wong NU biasane gede atine, wong Muhammadiyah biasane gede ndase matamu ki lho ngawur. Ndase ki lho. Somplak uteke. Malah ngendas-ngendaske wong Muhammadiyah ngawur. Akale, Cuk, ngono. Makanya coba Anda lihat buktinya ora kok wong eno ora pinter mboten. Kita ngomong dataran akademik ya, intelektual. Makanya orang Muhammadiyah contoh umpamane. Jumlah profesornya Pak, Muhammadiyah profesornya jauh lebih banyak dibandingkan Nahdlatul Ulama. Ini harus kita akui. Jumlah doktor umpamanya, Muhammadiyah lebih banyak daripada NU. Itulah alasan kenapa saya kuliah lagi. Saya dulu kuliah di IAIN Jogja. Tinggal skripsi tidak saya selesaikan karena saya berbeda pendapat dengan dekannya. Saya NU, dekan saya kebetulan Muhammadiyah. Saya dulu aktivis NU. Lah dekan saya nggak begitu suka dengan saya. Akhirnya skripsi saya banting, saya bilang saya tidak akan saya selesaikan kuliah saya di IAIN. Lagian saya malu. Kuliah 4 tahun gelarnya hanya SAG. Sarjana agak gimana gitu. Singkat cerita kenapa kemudian saya kuliah lagi di Unisula kemarin baru wisuda, baru ujian skripsi, dan menjadi ujian skripsi terbuka mendapatkan rekor dari Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia. Kenapa? Karena biasanya orang ujian skripsi hanya ketemu dengan penguji. Ujian skripsi saya dihadiri dengan audien terbanyak, hampir 2.000 orang. Maka saya mendapatkan penghargaan dari Lembaga Prestasi Rekor Dunia. Gara-gara apa saya kuliah lagi Bapak Ibu? Sederhana. Saya pengajian di daerah Jawa Timur Pak. Ada anak kecil naik ke panggung. Kenapa kamu naik ke panggung? Cita-cita kamu pengen jadi apa nak? Saya pengen jadi kiai. Idola kamu siapa? Gus Miftah. Saya tanya lagi, kenapa kamu mengidolakan Gus Miftah? Enak jadi Gus Miftah itu. Lah kenapa Dik? Enggak rampung kuliah tapi jadi orang terkenal. Modar ya gue. Sehingga apa? Ini kalau sampai
anak-anak Indonesia berpikir seperti ini, saya khawatir anak-anak Indonesia nggak mau kuliah. Orang-orang anak-anak yang mengidolakan saya akan menjadikan barometer Miftah nggak selesai kuliah menjadi orang sukses. Maka kemudian apa? Saya pulang itu saya ngelus dodo. Dodone istri saya. Ya Allah. Lah masa dodone Demiati. Saya ngelus dodo. Kalau begini caranya ini menjadi presiden buruk. Anak-anak tidak mau belajar. Gara-gara menjadikan kegagalan saya kuliah menjadi tolak ukur. Saya sowan, akhirnya langsung saya berangkat ke Pekalongan. Waktu itu saya sowan Abah Lutfi, saya ngebut dari Jawa Timur ke Pekalongan. Pekalongan. Saya sowan. Oh, kamu kaget? Santai Bu, ada ambulan kok. Di saat yang sama waktu itu saya mau cerita supaya anak-anak kita MDT itu apa tuh kepanjangannya? Madrasah Diniyah Takmiliyah. Istilah anyar ki MDT. Katanya kancane BMT gitu ya. Apa nggawene MDT utang duit ning BMT ngono gitu. Kalau dulu kan kalau bahasanya Qadimi Soleh itu adalah Madin, Madrasah Diniyah. Yang ini sering saya sampaikan. Nanti akan saya sampaikan. Lucunya wong NU ini ngakune NU, tapi menggunakan lembaga pendidikan namanya PKS umpaman. Madrasah Diniyah jadi TPA. TPA itu produknya PKS dibesarkan oleh Muhammadiyah. Lalu lucunya banyak di antara kita ngaku orang NU tapi senang menggunakan bahasa TPA. Kalau saya dari dulu konsisten Pak, Madrasah Diniyah. Artinya fastabiqul khairat itu ya kita bertahan dengan tradisi kita, Muhammadiyah dengan tradisinya. Yang goblok itu ngaku NU tapi ikut tradisinya orang lain. Ya sama halnya ketika ibu-ibu ziarah kubur. Sekarang bahasanya diganti. Wisata religi. Halah, apa to yuyu. Ya sudah ziarah kubur bahasanya ziarah kok. Kung tunaitu kum an ziaratil kubur fazurwa. Ya ziarah. Kenapa diganti wisata religi? Sok-sokan. Setungkai meletak-meletak gaya. Masuk wisata religi. Sowan Mbah Hasyim As'ari kok wisata lho ngarang bae. Ziarah aja Bu. Makanya kiai-kiai yang biasa melaksanakan ziarah-ziarah itu bahasanya tetap rombongan ziarah. Romzi. Rombongan ziarah bersama Kiai Demyati umpamanya. Altrondoli. Tapi kalau kiai-kiai itu ziarah wali karena cinta dengan wali, kalau panitianya Demyati beda. Bukan karena cinta dengan wali, mergo golek bathi. Saya akan ditanya sama kiai-kiai Gus, kiai-kiai sepuh. Kiai-kiai iki ngajak ziarah kubur iki sak tenane, mergo seneng karo wali apa mergo golek bathi? Ya golek bathi kiai. Sopo sing kondo? Ora bathi ya kiai ini merengut. Niku lak kiai mriko lho nggih. Lagi yang mriki insyaallah lah. Luwe parah. Wis husnudon mawon mergo cinta karo wali. Amin. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah. Muhammadiyah lebih fokus kepada pendidikan-pendidikan formal. Mereka kalah di wilayah spiritualitas. Makanya jenengan bersani. Nggak ada ceritanya pengajian Muhammadiyah itu luweh gayeng tinimbang pengajiannya wong NU. Nggak ada. Saya kan aktivis pengajian. Setahun saya bisa menghadiri 1000 lokasi lebih. Sebulan minimal 100 lokasi. Lah, kalau saya pengajian NU, soal nggak perlu diragukan. Dari orang ribuan sampai puluhan ribu biasalah. Satu saat saya pengajian di Jawa Timur, di Sidoarjo dihadiri lebih dari 75.000 orang. Atau kemarin saya di Stadion Kendal, ulang tahun Kendal. Berapa coba yang hadir? Lapangan, stadion plus parkir penuh. Itu biasa, itu NU. Tapi kalau Muhammadiyah mohon maaf, pengajian akbar, paling ning masjid wong 200 akbar. Makanya kadang-kadang saya itu tersinggung menggunakan istilah akbar. Saya tolok ukur acara itu dikatakan akbar itu seperti apa Pak?
Mosok pengajian sampai ke uang 100 pengajian akbar, ya matamu kuwi gitu. Kalau saya umpamane posisinya dengan Pak Dimyati ini, Mas Dimyati akbar min Miftah, wih Dimyati luwih gede tinimbang Gus Miftah. Minimal apa nih? Butunihi wetenge umpamane. Lah gitu tok. Tenang na pikirmu Dimyati. Rambutmu jijiki. Delok jandasmu bukan kaya ngapa bentuke. Delok andasmu kaya ngapa delok aku. Oh kan. Umurmu ki piro Dim kok putih kabeh rambutmu? 36 Gus. 36. Loh. Luwih tuwa kula kok raimu tuwek banget iki lho. Gayane mergo ilmu kula luwih tuwa Gus matamu sok gaya. Ya raimu boros kuwi Dim. Ketok mbien pas meteng ngidame nguntal kalender ya. Di wilayah spiritualitas Pak, NU jauh lebih hebat. Contoh pondok-pondok pesantren, kayak jenengan persani Lirboyo. Lirboyo itu santrinya berapa coba? 25.000, 30.000. Enggak ada pesantren Muhammadiyah seperti itu. Umpamane Melek Sidogiri Pasuruan, puluhan ribu orang. Dan ini tradisi Nahdlatul Ulama. Maka kemudian saya bilang, fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, itu bukan memperebutkan satu posisi direbutkan oleh banyak orang. Tetapi menjadi yang terbaik di posisinya masing-masing. NU menjadi yang terbaik dengan manhajnya, Muhammadiyah yang terbaik dengan manhajnya. Sama lah umpamane, fastabiqul khairat, tentara karo polisi. Bukan satu posisi diperebutkan oleh tentara dan polisi. Tetapi menjadi yang terbaik. Polisi yo dadi polisi sing apik, tentara yo aja dadi tentara sing apik. Niku ono Pak tentara tak kandhani. Pak Wakasat itu jamaah saya Pak Agus. Saya bilang, tentara polisi itu penyakitnya rata-rata nyuwun sewu. Penyakit yang paling banyak. Salah satu yang terbesar adalah masalah perempuan. Makanya jenengan persani, dulu di Semarang ada tentara berurusan dengan kesatuan karena cewek, gara-gara purel. Tentara seneng karo purel, bojone kon mateni. Ingat kan? Jenenge sapa mbiyen lali aku. Muslimin, wah apal banget ki. Lah masalah wedok kok apal jenengan niku. Kopda Muslimin, saya ingat itu. Kopda Muslimin. Seneng ewon Kendal ya Pak ya? Oh, gege tonggomu Dim. Kopda Muslimin, seneng sama cewek Bu, purel. Ibu-ibu tahu purel enggak? Purel itu bukan PSK Bu. Udel matamu kok udel gitu. Purel itu bahasa Inggrisnya LC, ladies skirt. Kalau di Pantura namanya PK atau PL, kalau di Bandungan tuh, pemilih lagu atau pemandu karaoke. Nah, purel itu singkatan, kepanjangannya adalah purel, perempuan rela diusel-usel. Mereka bekerjanya di puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Apa yang dilakukan? Karaoke. Katok rock dibuka, oke. Ya. Siapa sih buka? Dimyati. Ana bojone Dimyati apa ora iki? Ora ada Dim, aman Dim. Aman Dim. Barusan lahiran. Alah pantesan manukmu celutak lho lahiran. Ojo nakal Dim. Urung nyelapani. Urung nyelapani wis inguk-inguk liyane Dim. Coba, rata-rata perempuan Pak, Kopda Muslimin seneng sama cewek purel. Saking cintanya, dia bayar orang untuk bunuh istrinya. Tapi ndelah istrinya itu sakti Pak. Ditembak orang mati, diracun orang mati. Kan begitu dan si Muslimin itu istrinya. Keren banget itu. Ditembak 2 kali. Perutnya enggak mati Pak. Sama dengan cerita sahabat saya, jamaah saya, pengawal saya. Maung Hercules, preman terbesar se-Indonesia. Punya anggota 1 juta orang. Matanya ditembak dari jarak 2 meter, enggak mati Pak. Sekarang matanya diganti kelereng, neker. Itu ditembak 2 meter. Kerennya apa? Begitu ikut saya.
Hercules, mau? Ya bah. Kamu ditembak berapa meter jaraknya? 2 meter. Kok nggak mati? Allah belum izinkan bah. Jajal, cangkemnya preman loh. Allah belum izinkan bah. Tangan kanannya sudah diganti tangan palsu karena bola-bali dibacok. Saya bilang, mau berapa kali kamu dibacok orang? Tiap malam bah. Ditembak berapa kali? Nggak kehitung bah. Ya mati-mati, itu preman. Sama dengan istrinya Kopda Muslimin. Ditembak orang mati, diracun orang mati. Akhirnya Muslimin stres. Ngalor ngidul doyak karo tentara, karo propam, karo polisi militer. Akhirnya ditemukan bunuh diri. Persoalannya apa? Perempuan. Hati-hati. Sama dengan kasus kepolisian. Makanya siapa bilang, kalau memang manusia itu mampu, seharusnya polisi itu rumahnya paling aman. Tapi nyatanya, perempuan sendiri, mohon maaf, polisi sendiri juga tidak aman. Buktinya, ono polisi, ditembak polisi, neng omahe polisi. Sing mumet ndase polisi. Ya kan? Kasusnya karena apa coba isunya pertama kali? Perempuan, Pak. Mila hati-hati wong lanang karo wong wedok. Yang perlu kalian ingat adalah perempuan tuh karakternya satu. Kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Wongnya ya teko iki. Ya melu guyu gitu loh. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah lah. Luwih nemen. Kalau ibu-ibu muslimat yang Arab mau selfie saiki mangan aja. Ya Allah, ya Allah. Piye to ki kok geting aku. Gayane mau foto-foto ngene tak pikir selfie karo aku, Bruno pamer gelang. Ya kek pura-pura ora krungu wong iki. Lemu. Baru nengok. Hati-hati. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, disinilah kemudian pentingnya ilmu pendidikan. Ayo, fastabiqul khairat. Muhammadiyah menjadi yang terbaik dengan posisinya. NU menjadi yang terbaik. Makanya seharusnya apa? Saling melengkapi. Gawe pendidikan perguruan tinggi. NU belajar dari Muhammadiyah. Bikin pesantren, Muhammadiyah belajar dari NU. Bikin pengajian, Muhammadiyah belajar dari NU. Ora ono Pak. Istilah yang paling banyak melebihi istilahnya orang NU. Dari manakipan, istighosahan, mujahadahan, yasinan, tahlilan, berjanjenan, sholawatan. Itu istilah yang identik dengan Nahdlatul Ulama. Paling kalau teman-teman Muhammad itu kajian Ahad pagi, kajian Jumat malam, bongso-bongso seperti itulah. Pengen-pengen melu tahlilan, isin karo wong NU, bahasanya diganti, pembacaan kalimah thayyibah. Ya menjadi terbaik dengan versi mereka itu. Makanya kalau seperti itu, mohon maaf, kita jangan ikut-ikutan tradisi mereka. Biarkan Muhammadiyah berjalan dengan tradisinya, kita dengan tradisi kita. Ngakune NU kok gawe jenenge TPA, saya nggak setuju. Ngakune NU, duwe turutan, nganggo Iqra. Bukan kok Iqra jelek, enggak, Iqra itu bagus. Produknya Kiai Haji As'ad Umam Kota Gede. Ini produknya Muhammadiyah. NU Pak, sudah punya kitab namanya Turutan. Metode ngajinya namanya Al-Baghdadiyah. Lah sing tua-tua niki mesti paham. Tim yatim biyen ngajine nganggo apa, Tim? Ora tau ngaji. Wah, ketok rupa preman kaya rupamu. Lah seumur-umuran kita itu, Tim, dulu ngajinya itu pakai turutan. Metode ngajinya Al-Baghdadiyah. Caranya bagaimana? Pertama kali kita diminta untuk menghafalkan huruf hijaiyah supaya makharijul hurufnya benar. Dari alif, ba, ta, sampai ya. Kalau Iqra, dia tidak memperkenalkan bacaan itu, langsung dieja. Lawang enu mboten, begitu itu hafal, makhrajnya benar, baru kemudian dieja. Alif fathah A, alif kasroh I, alif domah U, A, I, U. Kalau Muhammadiyah enggak, langsung A, U, A, I, U, babibu, tatitu. Karena metodologi Iqra. Wong enu mboten, dieja dulu. Kalian kan apa mboten, Bu? Tasik wonten mboten nomor iki turutan. Metodenya Al-Baghdadiyah. Begitu bisa hijaiyah baru dieja. Tak kata, hak domahu, kaf domaku, tahuku. Kenapa enggak kita pertahankan, Pak? Itu tradisi NU, Pak. Itu yang namanya al-muhafadzatu alal qadimis sholih.
mempertahankan tradisi lama yang baik. Wal akhdu bil jadidil aslah, kemudian ambil teori yang lebih bagus yang baru. Kalau saya ngeri lagi teorinya, wal akhdu bil ajdadil aslah. Bukan lagi jadid tapi aslah. Yang terbaru. Salah satunya melalui medsos. Makanya kenapa Gus Miftah sebagai salah satu ustadz yang paling populer di medsos. Karena bagi saya ini adalah ajdad. Makanya di pelak duwe medsos, sing mau follow kiai-kiai NU, Kiai Said, Gus Koyum, Gus Baha, kowe sing mau tonton malah kebaya merah. Aku ngerti njaluk duit, aku ngerti kok dadak nitip-nitip barang tak ajar wete. Iki ngundang kiai kon ngaji apa kon ngemis duit ta sedeng. Meneng ta, Dim? Santet ra iso ngadeg lho. Sakit mlayu. Bu, turutane tolong dijogo nggih. Niku tradisine mbah-mbah mbiyen kita dalam rangka al-muhafadzah alal qadimi sholih. Kan mbiyen ngajine nyeneng kene kok. Zaman ngaji kula mbiyen lak ora ono PLN, Pak. Onone sentir. Lah ta mriki jenenge napa? Apa? Cemplek. Nyamplek. Oh, nyamplek. Nah ini ya, ini jenenge kenyamplek cangkemmu ngono ya, nyamplek. Yo nyamplok. Biar nak kula ngaji teng langgar masjid, urung ana PLN, onone sentir. Turune yo ning langgar. Wong bapak kula omahe kalih masjid niku gandeng teng langgar niku. Turu sangune ublik. Begitu tangi subhanallah, irunge ireng kabeh tak kandhane. Lah sing kiai-kiai sepuh mesti kelingan iki irunge ireng kabeh. Nah, begitu ngaji sendiri minyak entek, kan biyen nganggo minyak tanah niku nggih. Saiki minyak tanah iki sih ana apa ora to? Serana itu. Minyak tanah. Begitu entek, kiai ini kirim surat yang wali santri. Kayak bapak mulai. Dibuka bapaknya suratnya sini nopo. Ba fatka ba. Ya fatka ya. Ro fatka ro. Baya ro. Jadi bahasa komunikasi antara kiai dengan wali santri itu kan turutan. Delala wali santri ini ranti duit. Le bapak orang di duit. Suratnya diatur ke Pak Kiai le. Oh nggih Pak, dibuka Kiai ini suratnya sini nopo. Sod fatka so ba fatka baro fatka ro so baro. Kiai ini ngamuk. Wong Kiai ini mantan preman rambutnya gondrong altrondoli. Akhirnya kirim surat. Nyok suratnya karena bapakmu meneh. Dibuka bapaknya suratnya sini nopo. Mim fatka ma tak fatka ta mim domamu. Lah matamu iso iki. Itu tradisi NU. Maka nyuwun sewu, Indonesia ini akan baik-baik saja kalau NU dan Muhammadiyah akur, Pak. Mus, mangan sekel omongan kula. NU Muhammadiyah akur, Indonesia baik-baik saja. Makanya kula duwe syair. Ana NU, ana Muhammadiyah. Ana muslimat, ana Aisyah, ana Aisyah. Kabeh akur aja padha congkrah Indonesia makmur rakyate bunga. Kabeh akur aja padha congkrah Indonesia makmur rakyate bunga. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasul. Sing apik to, Cuk. Kan aku malu. Malah ketuplak. Sone mati. Oh, sing goblok tukang sone kok. Ndi tukang sone? Woi, Son. Alah kayak malah ngene-ngene karo aku. Iki ngopo to yuyu? Malah ngene-ngene. Nyo tak balas. Heeh. Malah ngene-ngene. Kamu nafsu sama aku ya? Son urip kayak iki lho.
Salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Saya kira dijawab. Ini khusus GNU, mau NU Muhammadiyah. Bapak NU Ibu. Lihat. Seraniat belas. Cangkemmu sing banter, Dim. Selimat. Dim. Bapak NU Ibu Muslimat. Cangkemmu menengok. Jangan jawabnya muslimat karo patayat ya, sing banter. Bapak NU Ibu Mus Kakang Ansor Adeva tayat tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa rahmat goblok. Berkat sing dipikir. Wong kene iki badokan tok sing dipikir. Rahmat kok berkat. Rahmat apa berkat? Tetap berkat, Pak. Tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jahe kat mau ngaji rono kipas angine aku panas malah kipasen digo dhewe goblok lho. Ayo wis anu. Kotak infakmu ditokke Dim. Ayo selawatan. Iki lucu menehi. Ndase karo blangkone gede ndase iki. Ndase mutah-mutah. Ayo siap-siap infak, kotak infaknya liwat. Ayo muslimat, orang mongan mangan wae. Apa Bu? Berdiri? Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Ayo panitia kotak infak. Mangan roti, ngombene jahe, kan mau ngaji rono kipas angin nih. Toko kak piemo, si irimu piemo. Mangan roti, ngombene jahe, kan mau ngaji rono kipas sih. Toko kapas sak wadai.
Ora ana kipas mergo panitiane kiri. Ayo, infak lewat. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Sedherek kita terus sedherek kita sedaya jaler estriane mlantua mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. ilingono yen bakal timbalane ora kena wakilan timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. sandangane diganti putih yen wis budal ora kena mule tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. jujukane ing mlebu guwane ora ana lawange turu dhewe ra ana kancane tanpa bantal tanpa geloso turu dhewe ra ana kancane tanpa bantal tanpa geloso Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah.
Bocah cilik diulang ngaji. Sesuk yen gede dadi kiai, dadi kiai. Kaya ngono ra diamin ke yu. Wis telat malaikate minggat. Suwen. Diamin ke nggih? Diulangi ya. Bareng-bareng ya. Yang kompak ya. Aja telat ya. Prok jadi apa? Pak Tarno matamu. Kiai. Pengen mboten anake dadi kiai. Saniki kiai niku keren. Lambian kersakano. Kesane kiai iki desa, sarunge nglinting, ambune kelembak menyan. Aku lak ya mudine Trate Mulya. Endi mudine? Oh, Pak Mudin lagi. Halo Pak Mudin. Oh, Pak Lurah. Lurah sing pundi? Oh, sing wetenge gede kaya Dimyati. Ah, cah loro iki padha berarti. Trate Mulya ngundang Gus Miftah. Pak Lurah lumayan gagah ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Kono lurahe kancane Dimyati. Wingi Pak Lurah melu demo mboten teng Jakarta. Oh nderek. Orang gawean Pak Lurah. Untung ditolak karo Pak Jokowi. Njaluk 9 tahun. 5-6 tahun kurang. Padahal 6 tahun wis peng 3, berarti 18 tahun isih kurang. Alasane sing dadi alasan rakyate supaya meminimalisir konflik antar masyarakat. Alah ya ora kuwi alasane. Napa njaluk 9 tahun? Mergo modale urung balik tak andani. Oh ayane. Wis Pak Lurah 6 tahun men 3 lumayan lho Pak Lurah. Tak dongake men 3 lho Pak Lurah. Amin. Nek ya kuwi mau dongake rawane ngundang ngaji. Mau numpang karo MDT. Lho dadi lurah ki abot lho, gajine titik, fitnahe akeh. Niku lurah. Betul Pak Lurah. Mila sanggon-gon lurah niku kelasé fitness. Awake fit atine ngenes. Jajal. Umpama ning Treta Mulya iki ana BLT umpamane. Apa? Trate. Ya maklum cangkeme wong poso. Umpama ning Trate Mulya iki ana BLT lho. Sing paling umet sapa? Lurah dicurigai tok karo rakyat. Hah? Sing ngumet RT ne? Oh, iki RT iki. RT apa meneh jenenge mawon RT, rekoso terus. Ning lurah karo bupati nyuwun sewu, RT karo bupati kira-kira mlebu di surga dhisik pundi? Oh, dhisik RT. Oh, tenan. Ngundang bupati ra mesti teko RT ra diundang teko dhewe kok. Lah iya makane RT iki tetep ampuh. Oh, saiki lak pilihan bupati nganggo duit, pilihan RT ora nganggo duit, mila tetep ampuh RT. Di RT ini. Oh, tak dongake Pak RT mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Insyaallah mangkat bar salat duhur. Amin. Ya engko bar duhuran. Lak lurahe dongake mawon, panjang umur. Dadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Mas Diko iki nek ndak kok Mas Diko. Mas Diko teng pundi Mas Diko? Oh, teng Medan. Oh, Pak Wakil. Oh, Hari Pers Nasional ya di Medan. Iya kemarin sama Pak Ganjar. Tak dongake diaminke nggih. Sing ngamini Bu Antri tak dongake anake dadi kiai. Kiai keren. Ora kaya mudine Trate Mulya. Ya kayak Gus Miftah lah. Kiainya artis bro. Ada. Maka saya bilang Gus Miftah sama Pak Bupati Kendal itu sama. Sama-sama. Gus Miftah kiai ini artis, Bupati Kendal senengane rabi karo artis. Iya. Yeah!
Pak Bupati wis pesen kula Gus, benjang ulang tahun Kendal ngaji melih. Mbok golek kiai liya, mboten jenengan. Bulan Juli ya Pak Wagub ya. Bulan Juli. Sallu ala Nabi Muhammad. Diamin ki sing banter. Sing bengoke banter dongake utange lunas. Amin. Minimal sing ngutangi lali. Amin. Bocah cilik diulang ngaji. Durung. Mau telat iki kesusu. Kok geting aku. Sing sabar ya. Ulangi ya. Sing kompak ya. Aja telat ya. Aja kesusu ya. Kok yo ngono malah lato-lato edak. Tim gue anu mah tuku lato-lato disimpen. Senajan to secara alami kamu sudah punya lato-lato. Oh, Dimyati ternyata julukannya PL. Dimyati PL, pemain lato-lato. Lato-lato itu tujuannya Allah ciptakan untuk apa, Dim? Untuk membungkam mulut istri. Karena orang itu cerewet. Jadi lo bojomu mulai ewek langsung lato-lato kamu bunyikan edek. Mandi. Kok lato-lato sudah kamu bunyikan tetap cerewet, gampang Dim tatap ke cangkeme. Edek. Bu, tak ceritani nggih. Sadurunge tak dongake anakmu. Rikala Kanjeng Nabi Mi'raj. Kanjeng Nabi niku diwenehi gambaran surga karo neraka. Lah, pas teng surga niku nyuwun sewu, pas teng neraka niku Kanjeng Nabi dipun wenehi pirsa ana wong wedok disiksa, ilate ditarik sab'ina diraan. Sab'ina diraan niku berarti ilate wong wedok dawane pinten? Sak dirok niku setengah meter, Pak. Lak sab'ina diraan berarti wong wedok niku ilate dawane 35 meter. Rasah melet saiki. Tawarik. Kemudian napa? Summa ukida khalfa unukiha. Lajeng ilate niku digubetke teng gulune wong wedok ngoten. Tawarik. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad tanglet kali malaikat Jibril. Bril, apa mat? Kok ana wong wedok disiksa kaya mengkono niku dosane napa, Bril? Dijawab oleh malaikat Jibril. Wahai Nabi Muhammad kekasihku, ketahuilah. Ini adalah siksaan Allah yang diberikan kepada para istri yang berani dengan suaminya. Suara perempuan lebih tinggi daripada suaminya. Omongannya perempuan lebih banyak dibandingkan suaminya. Lak sing lanang ngendikan sa ayat, sing wedok lak wangsulan sak juz. Mila wong wedok niku lak pengen selamat niku gampang. Jagalah mulutmu, tutukmu, cangkemmu. Rumus kimiane CO2T. Cocote. Ketok sing suweneng RT-ne, ketok RT-ne bojone gualak ketok iki. Langsung karo Dimyati, yes. Bu RT, ndi wonge? Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gede dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Amin. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek sholawatan. Sholatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, niki kula dorong anak jenengan dadi wong alim, dadi kiai, dadi wong apik. Soalnya napa? Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Muga-muga satu saat iki cacaki tukang fotoku lungguh orang ngadeg ning kono. Ingat, wajahku lebih menarik daripada bokongmu. Nutupi muslimat iki lho, wis tuwa. Tapi kowe iki ngadeg ning kono muslimat bersyukur. Soalnya ra ketok pas cangkeme mangan. Lah lemune muslimate. Garwane Pak Mudin. Oh, bojomu to, Din?
Tapi gini lho, Kiai NU niku ampuh. Mergo Kiai niku pewaris para nabi ya bentuke kiai ya beda-beda. Ana kiai sing ganteng turunan Nabi Yusuf ganteng, kiai ini ganteng Gus Miftah. Ana nabi niku kere. Sinten nabi sing paling kere? Nabi Isa. Begitu mudhun ana kiai kere. Kiai pundi? Kiai Trate Mulya, Pak. Mudine wis dhewe-dhewe lah Pak Mudin ya. Sesuk ning surga bareng wis insyaallah. Tapi ya RT dhisik wong mangkat bar pengajian. Jirane Dimyati modar kabeh kena modar. Rumpamu. Ya Allah, sholli ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh ngeten supaya jenengan pengen anake dadi wong alim. Man akrama aliman faqad akromani. Barang siapa memuliakan orang alim, berarti dia telah memuliakan aku, kata Kanjeng Nabi. Wa man akramani faqad akramallah. Barang siapa memuliakan Nabi, memuliakan aku Nabi, berarti dia memuliakan Allah. Wa man akramallah wa maswahul jannah. Dan barang siapa memuliakan Allah, baginya adalah surga. Jadi lah pengen surga ini gampang, mulyake Gusti Allah. Melaksanakan perintah, meninggalkan larangan. Cara mulyake Allah gampang, kelawan mulyake Kanjeng Nabi. Mulyake Kanjeng Nabi yo gampang, mulyake ahli waris Kanjeng Nabi, sinten ulama lan kiai. Salah satu cara memuliakan kiai itulah pengajian kipas anginnya sing cedak, ora adoh-adoh. Kula mau cerita orang njaluk, ngono lho Pak RT. Oh, kurang ajar RT nih. Panas Gus biar bebas Covid, lah rupamu. Nah Bapak Ibu, bagaimana kita memuliakan orang alim yang nganggo ilmu? Karena ilmu itu akan menjadi perhiasan bagi pemiliknya. Kalau bakule apa tutak-tutuk. Kowe bakul apa? Entek. Ya rasa emosi tuku ngedeli ya, monggo ditumbas sang ngene-ngene iki lho. Wargane Pak Wabub iki kepiye to iki? Kaya bar niki mungkin kula pengajian ning desa jenenge aneh. Surya Kanta. Apa? Surakonto Lor. Alah mudhar meneh iki. Kampung kok jenenge Surakonto Lor. Disingkat lah bahaya kuwi. Aja disingkat lah. Padha karo jembatan butuh, dawet ireng jembatan butuh. Disingkat dadi jembatan butuh. Disingkat dadi jembatan butuh. Apa? Jember Utara padha aku iki pengajian. Pengajian bersama Gus Miftah di Jember Utara. Disingkat jadi Jember Utara. Ternyata ning Kendal ya ana Surya Kanta Lor. S2 wonten niku Pak Wabub, Surya Kanta niku. Padha karo ning Pemalang ana sarung jenenge sarung Toldem. Ya apa meneh ya aku. Kearifan lokal bangsa Indonesia. Padha karo teng Yogya, Pak. Teng Yogya niku lak jeneng kampung, niku biasanya ana pangerane. Contoh Kampung Wirasaban. Mergo duwe pangeran namine Pangeran Wirasaba. Mangkunegaran mergo duwe Mangkunegara. Wirabrajan mergo pangeran namine Pangeran Wirabraja. Lah ning Kaliurang niku ana prapatan jenenge Prapatan Kentungan. Lah pangerane berarti pangeran. Kalau di sini ya Pangeran Trondol. Cara mulyake wong alim niku nyuwun sewu ya dengan ilmu. Maka satu saat ketika muridnya Imam Syafi'i tindak teng haji teng kota Mekah. Di Masjidil Haram muridnya Imam Syafi'i ini ngaji. Ketika dia ngaji titik-titik nyebut jenenge Imam Syafi'i, Pak. Qala Imam Syafi'i radhiyallahu an. Qala Imam Syafi'i radhiyallahu an. Murid ini. Nah, apa yang terjadi Bapak Ibu?
Di masjid itu ada ibunya Imam Syafi'i. Begitu rampung, diparani. Pak Kiai, nggih Bu, kok kat mau awakmu nyebut Imam Syafi'i iki, kowe iki apane Imam Syafi'i? Dijawab kali Kiai ini, kula niki murite Kiai Imam Syafi'i. Gantian Kiai ini takon, lah jenengan sinten Bu? Oh kula ibune Imam Syafi'i. Ngerti niki ibune Imam Syafi'i, langsung disungkemi, langsung disalami, diambung tangane. Inilah kemuliaan ilmu. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi. Belajarlah karena ilmu itu merupakan perhiasan bagi pemiliknya. Milan jenengan persani, sing duwe ilmu anake wong tuane katut kamulyani. Sing duwe ilmu sing lanang diceluk kiai, duwe bojo senajan to wong biasa, otomatis munggah derajate diceluk bunyai. Niku ampuhe ilmu. Milan nyuwun sewu. Mergo ilmu, mohon maaf, saya trondol, trondol, siapa yang mau? Demyati, Pak RT, Pak Mudin, Pak Lurah. Bedanya teng pundi, teng ilmu nih. Makanya mohon maaf bapak-bapak yang di atas panggung, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Sing kepala MDA ini siapa? Oh, sing kene Mbadi kae berarti. Kepala MDA, beda-beda. Lah, mila nyuwun sewu, untuk dadi wong alim niku butuh proses. Proses menjadikan anak alim itu berangkat dari ibu yang solehah. Saya tak ngandani wong wedok-wedok rungokno kupingmu kuwi. Ayo kowe. Ngel tak. Tak ngandani. Madhep rene kurang ajar. Madhep rene. Kamu janda ya. Niki ibu-ibu muslimat, kula aturi muga-muga anakmu dadi wong gedhe kabeh. Kula tak takon, gawe anak sing soleh. Niku dominan peran ibu apa suami? Lanang apa wedok? Wedok. Enten buktine Gus kathah. Sing lanang nabi, sing wedok nakal, anake dadi nakal. Sinten? Kanan. Anake sinten? Nabi Nuh. Sing lanang kurang apa Pak? Nabi, tapi bojone nakal. Jenenge Wil'ab binti Ajwil. Nabi Nuh niku rabi ping pindho. Bukan istrinya dua ya, nikah 2 kali. Istri pertama namanya Sofuro. Orangnya enggak cantik, tapi solehah. Anake 7 dadi wong top kabeh. Nuwun sewu, anake 6, sing lanang 3, sing wedok 3. Namanya Sofuro. Solehah. Anake dadi apik kabeh. Nikah yang kedua dengan perempuan cantik namanya Wil'ab binti Ajwil, tapi bocahe nakal, anake loro nakal kabeh. Iki ngopo meneh? Pengajian meh bubar iki pasange nembe teko. Dasar anak buah yatim yati. Wil'ab binti Ajwil wonge wayu. Napa Bu? Ayu. Saking ayune. Anake loro niku nakal kabeh mergo mbokne nakal sing ayu niku. Siji jenenge Kanan, nomor 2 jenenge Balus. Anak turune nyuwun sewu, ana sing bakar Nabi Ibrahim. Namine sinten? Namrud. Niku anak turune sangka Kanan. Kali Balus niku. Demikian juga Nabi Yakub, rabi ping pindho. Anak pertama 7. Lah Nabi Yunus bojo pertama solehah, Nabi Yakub bojo pertama nakal. Anake 7 Yahudi kabeh nakal kabeh. Nikah yang kedua punya anak 2. Bojone solehah, loro apik kabeh. Sinten? Yusuf karo Bonyamin. Sing lanang nabi, sing wedok nakal, anake nakal. Tapi sak wangsule sing lanang nakal, sing wedok apik, didikane apik. Sinten? Fir'aun. Duwe bojo jenenge Siti Asyah. Nabi Musa niku lak anak angkatnya Fir'aun. Tapi didikannya Asyah. Mila nyuwun sewu, dadine kaya Musa, apik. Nah, saiki tak takon karo tiyang mriki. Teng Al-Qur'an niku ada 4 macam tipe keluarga. Kira-kira ibu-ibu trate mulya milih sing pundi? Siji, tipe keluarga Nabi Nuh. Sing lanang soleh, sing wedok nakal.
Loro tipe keluarga Fir'aun, sing lanang nakal, sing wedok solehah. Telu tipe keluarga Abu Lahab, sing lanang nakal, sing wedok nakal. 4 tipe keluarga Ibrahim, sing lanang soleh, sing wedok solehah. Ibu-ibu trate mulya milih sing pundi? Eno, Fir'aun, Abu Lahab, napa Ibrahim? Ibrahim, subhanallah, kita sepakat. Dan ibu-ibu tahu, Ibrahim istrinya 2. Yes. Ibu-ibu muslimat langsung jawab, ras itu Ibrahim Gus, Fir'aun yo rapopo. Berarti nyuwun sewu, kebaikan anak itu berangkat dari ibu. Nabi Musa saja yang tinggal di kerajaan Fir'aun jadi orang hebat. Karena wasilah Siti Asiyah. Sing lanang ngaku Gusti Allah, sing wedok Asiyah solehah. Mila Musa jadi hebat. Sejarah wong lanang wedi karo wong wedok niku Pak Wabub, niku gara-gara Siti Asiyah. Fir'aun punya peraturan bayi lanang kudu dipateni. Beda karo jahiliyah, bayi wedok pateni. Zaman Fir'aun bayi lanang pateni. Kenapa? Karena bisa menjadi kompetitor untuk Fir'aun. Singkat cerita, mbokne Nabi Musa, mbokne kandung mendengar kabar ini, bayi Musa dikentirke. Dikentirke bahasa Indonesiane napa? Kelek iki bahasa Jawa yu. Lak dianyutkan iki nyemplung. Lak kentir niku nyuwun sewu posisinya masih di atas air. Kalau dihanyutkan itu di bawah air. Iki lho bahasa Jawa iki ampun iki lho Pak Wabub. Dilarung kan malah kaya Nyiro Kidul. Iki Nabi Musa. Dan bahasa Jawa iki antik tenan. Kunduran truk apa bahasa Indonesiane? Ora ono. Mosok keterbelakangan truk. Nguyuh anyang-anyangan. Ora ono. Mosok kencing tawar menawar. Angel Pak Jawa niku. Apa ya? Dikentirkan. Dikeleki bahasa Jawa yu. Bahasa Jawa iki Indonesia siji Jawane iso 10 kok. Makan. Sopo kae Pak Wabub? Makan. Sopo kae Pak Kiai? Makan. Sopo kae polisi? Makan. Tentara? Makan. Jajal bahasa Jawa. Dahar. Nedi. Nedo, mangan, maem, madang, nguntal, nyekek, badok, gaglak, nyosor, nutul, ayo kowe. Sinten nika Pak Wabub, kali sinten kali para kiai, nembe napa? Dahar. Sapa kae Pak RT, karo sapa? Dimyati, nembe napa? Badok, umpamane. Kula niku kasar, lanang panggung. Tapi kalau sinten-sinten mawon kula basa, karo bojo kula mawon kula basa. Ibu-ibu muslimat basa karo bojone, halah ora. Karo kiai madhep rene ngono, karo bojone basa ora mungkin yo. Lho karo kiai lho Pak Bu, madhep rene. Kok karo bojone basa ya ora mungkin. Cobi mulai mengke dalu jenengan basa. Momen malam Jumat sing romantis. Mampu kamar, bojomu siap-siap kowe matur, Pak, kerotone pun siap. Pak, aku takoni, Pak, pripun lato-latone? Oke. Malam Jumat sing lanang ra dilayani, malah kasar. Akhirnya Dimyati metu karo nyanyi. Saben malam Jumat bojoku angel digugah. Saben malam Jumat bojoku angel digugah, aku ra tau dibagai, banjur aku metu patroli, terus metu bengi gugah rondo etan kali. Sapa jenenge? Dimyati. Ono Dim. Basa. Singkat cerita, bayi Nabi Musa niku ditemu sinten? Siti Asiyah. Wuh, ono bayi, betok kondur, mantuk.
Sampai rumah ketemu Fir'aun. Takon, "Hei bojo, apa on?" Kan Fir'aun. "Kuwi apa?" "Bayi." "Lanang wedok?" "Lanang." "Pateni." "Oh, nanti dulu." Siti Aisyah matur, Mas Fir'aun, undang-undangmu ki bayi sing mau pateni bayi lanang sing mau goleki. Iki bayine teko dhewe, aja mau pateni. Delalah, Pak. Fir'aun iku manut karo Siti Aisyah. Padahal bayine cetok lanang, semuanya dipateni. Musa atas diplomasi Siti Aisyah enggak dibunuh sama Fir'aun. Aja mau pateni. Akhirnya Fir'aun manut. Maka sejarah mencatat sejak peristiwa itulah wong lanang kalah karo wong wedok. Sampai sekarang. Mila sak gagah-gagahe Pak Lurah, lho lak ning kantor. Ning omah ketemu jene Mbok tentara kuwi lho, lak ning kantor galake kaya ngapa. Ning omah ketemu bojone, "Iya, Mah, iya." Wong wedok dilawan. Napa? Kurang ajar. Sampean barang apa ora? Luwe parah. Puas. Kurang ajar sampean barang porak jerene. Tak kandhani awakmu. Sak pinter-pintere kiai, diketak bojone goblok dadak tak kandhani. Aku nggumun ora wong wedok menangane ra umum lho. Mula ora seneng aku karo wong lanang. Wong wedok niku kaya pesawat, Pak. Mau dimengerti enggak pernah mau mengerti gitu loh. Jenengan lah numpak pesawat. Jenengan nyuwun sewu. Pesawat tuh mau ditunggu enggak mau menunggu. Begitu pesawatnya telat, jadi tinggal awake dhewe, enggak pernah minta maaf. Wong wedok. Makanya kula matur napa, wong wedok itu kalau nyuwun sewu, karakternya satu, kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Tenan apa mana jilbabe ijo, lah warah. Pak Wabub jenengan tak kandhani. Wong wedok niku kelemahane siji. Terlalu banyak mengingat. Wong lanang kelemahannya juga satu, terlalu cepat melupakan. Iya. Mila jarine Demyati lali rupane eling rasane ya ne Demyati. Wedok dilawan. Ngono kuwi ya ana wong takon kali kula, "Gus, napa lak teng sinetron Indosiar niku wong wedok kok sabar-sabar?" Lah iya dibayar kok. Kowe pengen sabar bojomu? Dibayar. Aja kaya Demyati bayar bojone malah njaluk susu. Malah kaya ning Bandungan, Dim. Nah, lamboke niki apik. Kemungkinan anaknya baik itu besar. Makanya kenapa Kanjeng Nabi dawuh al-ummu madrasatul ula. Ibu itu madrasah pertama bagi anak-anaknya. Mila wong lanang niku nyuwun sewu setelah proses pembuahan, gawe anak soleh itu berangkat sebelum proses pembuahan. Lah mbiyen kiai kula takon ngeten kali kula, "Le, kowe lak golek bojo, golek wong wedok nyuwun sewu sing nyusune 2 tahun. 2 tahun, aja kurang." Lah akhirnya pas kula nglamar bojo kula matur kali bapak maratuwa kula, "Pak, mbiyen niki nyusune 2 tahun apa mboten?" "Suwenen niku." "Kuwi urung takon susu." Mboten niku, niki dawuhe kiai kula, lak golek bojo kon takon nyusune 2 tahun apa ora. Lha apa hubungane? Ya ASI, Cuk, masa susu sapi. Sing dimaksud nyusu 2 tahun niku ASI. Karena bagaimanapun ASI itu lebih bagus daripada susu sapi, Pak. ASI itu praktis, ekonomis, demokratis, dilindungi badan hukum. ASI itu praktis. Kemasannya bisa dibawa kemana-mana. Go ngaji iso, mulang diniyah iso, hadrowan iso, ning pasar iso, ning sawah iso, niku praktis ASI. ASI itu ekonomis. Kemasannya tidak gampang pecah. Kan rono ASI penyok. Lah ora ono kok. Ora ono ceritane kok. Nah, soalnya Demyati bojone bareng lahir kita iki, tak kandhani awakmu. ASI itu demokratis, Dim.
Iso dienggo anake, iso dienggo bapakne. Ya, demokratis. Dan ASI itu dilindungi badan hukum. BH. Badan hukum. Kenapa ASI harus dilindungi badan hukum? Supaya tidak gampang disentuh oleh orang. Milo sapi ini kok susune gampang dicekel karo wong. Soalnya susune sapi tidak dilindungi badan hukum. Kan rono sapi behanan, ora ono. Dawe Al-Qur'an iku lak jelas. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman aroda ayyutim marrodoah. Nyusoni bayi niku 2 tahun. Wong wedok rungono kuwi. Sok bojomu kandhani 2 tahun. Lah pengen kaya anak kaya Syafi'i, ibune matur dawuh. 1 ben ajeng nyusoni wudu dhisik, bojomu kon wudu. Ora kok bar nyambel terasi anake nangis langsung nyoh. Kuwi lah anake iso ngomong mesti bengok, "Bu, susumu mambu terasi." Kowe ngerokok apa ora? Ojo nyedak-nyedak bojomu dhisik, wis sing sabar. Selama 2 tahun rasanya nggo susune bojomu dhisik. Lah kowe ngerokok, gantian karo anakmu begitu anakmu, "Bu, susumu mambu mbako." Cilaka ta berarti cangkemmu tak kandhani. Oh, gething aku. Kok ambune kelembak menyan. Langsung bojomu jawab, "Cangkeme bapakmu, Dik." Ngono. Nomor 2 napa? Wudu. 1 wudu, nomor 2 napa? Nyusoni anak 2 tahun. Niku Imam Syafi'i. Wong wedok anak 5 bulan diganti susu kaleng. Susu kaleng niku susu sapi. Mula begitu gede krungu adzan saka masjid, "As-sholatu khairum minan naum." Anake jawab, "Emmoh." Mergo anake sapi. Emmoh. 5 bulan mbokne ra gelem nyusoni, anake kakek pembantu. Mbokne ning di senam, satung, wah. Ki apa to yuyu. Lak seksi kaya ora kasih no mending. Tetep lemu. Lah kuwi muslimat lemu nih ya Allah. Pokoknya nyekel HP. Maka Bapak Ibu, ada peribahasa begini judulnya. Kalau kamu mendidik seorang laki-laki, berarti kamu hanya mendidik seorang saja. Tapi kalau kamu mendidik seorang perempuan, berarti kamu mendidik sebuah generasi. Nah, tugasnya wong lanang niku napa? Nyenengke wong wedok supaya wong wedok iso ngopeni anake kanthi sae. Contoh, bojomu nyusoni, jangan sekali-kali diajak bertengkar. Wong wedok niku lah emosi nyuwun sewu, wong wedok niku gadah kendi loro. Lah sing lanang ngajak ngamuk bojone, sing wedok emosi. Lah wong wedok emosi nyuwun sewu, susune niku dadi panas. Kok diombe karo anakmu, anake dadine emosian. Napa kok Gus Miftah lucu? Soalnya piyen bapak kula pinter, zaman mbok kula nyusoni kula, ibu kula kali bapak kula diajak guyon terus. Mila susune asik. Lah wingi ana cuma ana ibu takon, "Ngapa Gus Miftah kok gondrong?" Sing pinter bapak kula, zaman mbok kula meteng kula, bapak kula sregep kirim mik. Kok kirim mik, kirim sampo. Kirim sampo. Mila rambutku subur. Soalnya biyen bapakku zaman aku di kandungan, bapakku sregep kirim sampo. Mila rambutku apik beda karo trondol ya. Ora. Bu, berarti peran utama untuk mendidik anak solehah berangkat dari seorang ibu. Sesolah anakmu dadi wong alim, insya Allah sing dimulyake mboten namung anake, tapi juga mbokne, kaya Imam Syafi'i. Mila kula suwun, ayo MDT ini disengkuyung bareng-bareng, anake dilebokke. Bayar apa gratis Pak MDT? Bayar. Sebulan bayarnya pinten? 20.000. Mangkat peng pinten? Bendino. Full. 30 dina bayarnya 20.000. Berarti sedina mung 700. Nguyuh ning pom bensin 2.000. Nitip anak 700, nitip uyuh 2.000. Berarti larang anak napa uyuh?
Oh iya, Pak. Lho tenan lho niku. Murah lho niku. Kowe padha karo ngono, pengajian ngundang kiai ganteng ana kotak infak nyemplungi 1000. Ndelok munyuk kebun binatang sangune 100.000, pengajian ndelok kiai infake 1000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan kowe ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong munyuk bialang cangkemunan. Lah dompetmu 100.000, 50.000, kotak infak liwat. 100.000 napa 1000? 1000. Malah anak ning MDT 700 nitip uyuh 2000. Ngono ku mungkin ya iso alasan, Pak. Alah Gus, anak lah ya kancane uyuh, cangkeme. Kula suwun tenanan iki. Disengguyung MDT ini. Insyaallah akan melahirkan generasi-generasi yang luar biasa. Subhanul yaum rijalul ghad. Anak-anak hari ini, pemuda hari ini insya Allah pemimpin masa depan. Amin Allahumma amin. Dengan tetap menggunakan metode an-nahdiyah. Kalau yakin iki NU, niku siswa-siswane kabeh pecine NU. Sing pecine NU tak dongake mlebu surga. Amin. Pecine. Sampun jam 2:30 nggih. Kula ajeng pindah teng Surya Kanta Lor. Kontolor, lah kontolor lho. Surakonta. Kowe kok ngomong lor barang apa te? Surakonta. Ya Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sami pinaringan anak-anak ingkang dzurriatan thayyibah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqomah. Allahumma rzuqna biziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat dan panitia matur nuwun, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.